Hmun tina ka channel mi lo en pek hlaktuhai popo a hmasan in rengin chibai ka hung buk cheu. Troll Official YouTube Channel tia ei siem thei ang anga Manipur chanchin ei lak khawma ei lo hung puong hlakhai in mi lo en pek a, channel in mi lo hlutsak pek leiin a hmasan lawmthu ka hung hril cheu a. Chuong lai zinga ni 10 zet video thar reng reng hung up ta loin ei hei um a. Kha kha tuhin a san indik tak ei hung up ta nawna san kha hung hrilfie ka nuom a. Manipur chanchin lakna lo hmangtu tam takhai in mi hrietthiemna ka ngen mawl mawl cheu a nih. Video thar ni 10 zet ei hung up ta nawna san pakhat chu personal identity number ei lo hmu thei naw lei kha a nih a. Chu lai chungchang taka ding chun hung hril kuol met lang, thei ang anga YouTube ei lo siem a nih a. A umzie le a fe dan kha iengkhawm hriet ka nei naw leiin ruol ṭha le ei hnam ṭhuoitu bengvar tak tak le YouTube lo nei tahai hang rawn kuolin ei hang siem a. Chuong lai chun ṭhen le ruol tam tak hming lam khera ei lo hril naw khawma in mi ṭhangpuinahai kha ei hnawl thu ni loin, a bik takin mi ṭhangpuitu fel em em hotupa BJ Zaute, ama hi phone-a inbepuiin ama inthawkin idea tam tak ka hung lak a, thil um dan iengkimhai kha mi hung hrilfie pek a, subscriber 1000 le watch hour a ni ti, en hun sung darkar khan darkar 4000 a tling phat phat le channel a monetize ding thuhai mi hril pek a. Khang khan ei zuk thaw a, khanghai popo hung tling hnung khan, hotupa BJ Zaute ka rawn nawk khan ama khan ka channel khawm hi ama mi thaw pek vawng a nih a, eini a bik takin Hmar nau sunga ding chun ei suongvawr le ei sawr em em Pu LRS Zote, ama kan thaw tir vawng a nih a, over phone-in kei khawma zuk be pek ka ti che a, a number hung peng ka che a. Nang khawma ama be la, rin naw ni hung thaw nga ti tiin a min fui a. Chuong ang chun kan hang thaw a, mi be pekin chu hnunga kei khawma kan biekpui a. Ama khawma sin tam tak nei sien la khawm rin loin, ka ṭawng mi sel pek loin, ei channel hi a mi hung buoipui pek a. Monetize thaw ding khan a ṭul ang anghai kha aman a hmuna inthawk khan ka account hai le ka password hai ka hril a, ama khan mi hung siem pek a. A ṭul ṭulhai kha ken iengkhawm hriet ka nei naw a. Ama khan khang khan a mi hung siem pek vawng a. Chuong lai chun monetize a hung on thei ta a. Thil kan hung zo vawng ang ta a ngaiin kei kha lungmuong taka ka lo um kha. Ni 20 vel a mi tosan hnung khan a mi hung phone nawk a, personal identity number i dawng ta am hung ti a. Chu chu iem an le pu, iengtin am ka dawng ding ti khan kan dawn khan kha kha personal identity number PIN chu chu YouTube tienga inthawkin post-a an hung thawn ding a na, i ina an hung thak ding a nih ti thu a mi hang hril khan a hun an khel ta a, vawisun ang chau hun a um an ta lei hin ei hmu naw chun chu request ei thaw thar a ngai el ding a nih ti kha mi hung hril a. Chu chu kei chun a ṭul le ṭul naw ding kha iengkhawm ka lo hriet naw an le hnunga khan chuong a ni chun, BPO-a thawkhai eini ei ruolhai vawng an ni a, tlangmi an ni a, zuk indawn ka ti pu ti khan kan dawn a, anni khawm khan YouTube tienga inthawka ka lekha ding a hung naw thu kha an hung hril a. Kha ping khan kan nghak a, hun vawi khat a liem hnung khan request thaw thar a ngai nawk ding an ta ti khan Pu LRS khan a hung hril a, kha khan request a mi thaw tharpui nawk a, chu chu kan nghak nawk a. Ni 18 vel a hung tling hnung khawm khan ni tin deu thaw post tienga thawk ka ruolhai kha ka phone-a an la hmu naw thuhai an hung hril a, chun an hmu le an ruol ruola mi hung phone-a chanchin an mi hung hril ding thuhai an mi hril a, amiruokchu hmu an nei naw thuhai ka hung hriet khan kei khawm ka tha hung bo ta hle a. Pu LRS kha kan dawn nawk a. An le pu, hi thil hi post-a inthawka hung hi hmu ta loin Jiribam-a chun mi lo char sawng pek pang pal ta hai sien la, in hung tlung ta loin hmu ta naw el inla, channel hi iengtin am ning a ta, thaw dan ding lampui dang a um ding ti thu kan dawn khan chu chu PIN number bo chun a thei naw ding thu le channel an hung off ding thu hang hril khan ka thafana po po kha hung bo vawng ta a. Kha taka inthawk khan kei khawm video tharhai khawm kha up pei ta lo. A san chu vawi hni kan request-na khawm kha ni 5 vel chau kha hun a um ta a. Kha kha ni 5 sung khawm khan, indawn bak kha thaw thei ka nei bawk si naw, kan dawn char char a, post-a thawkpa kan ruolpa kha ama khawm khan a hmu naw thu hung hril char char lei khan ei hmu nawk ta naw tho tho ding a ni a, Jiribam-a chun an hung insuo ta naw ding ning a ta, ka channel chu ka chan tho tho ding an ta hi ti khan thabona a hmang khan video tharhai kha iengkhawm ei hung up ta naw a. Kha kha chung thua khan hi hi channel chanchin lakna taka lo hmang ṭhenkhathai ta dingin in mi hrietthiemna le ei hung up ta nawna san hrilfiena ka hung siem ni sien. Khanga thabo taka PIN number kha YouTube tienga inthoka post-a hung ding hmu ta loa nitin kan dawn lai zinga khan, zani hmasak ninga ni khan post tienga thawk ka ruolpa, ama khan a hmu char khan in khawm tlungpui hman loin Manipur le Cachar boundary, Jirgata a van dawn kha a hmu le inruol khan a mung phone nghal a, in khawm ama khawm la tlung hman loin motor a tlan lai khan a mung phone a, YouTube tienga inthoka i lekha ding post-a i mung phone kha tuhin ka kuta um an tah a ti a. Chu pieng chun kei khawm kan hmaw ta lo a, iengkhawm ni sien la, i hmu ta si chun tu khan photo hmet la mung inthawn nghal el rawh. Hotupa, a mi buoipui pektupa hang thawn nghal ka ta, ama khawma buoipuia ding hun hi an khel lem hman ka ring an ta ti khan ka zuk request a, ama khawm khan in a tlung hman naw niin ka hriet a. Camera hmetin a photo kha mung inthawn nghal a, chu chu keiin Pu LRS Zote kan thawn a, mi hang buoipui pekin a mi zo fel pek ta a. Chuleiin chun pin tienga ding khan chu ei hung success ta a, Pathien zar le ruolṭhahai zar le ei mi varhai, mi hmangaina zar le mipuihai zarin ei channel hienga a hang puitling thei ta hi lawmum ka ti tak zet a, in renga chunga lawmthu ka hung hril bawk a nih. Chun chanchin thar up hlak ei ni leiin thil popo hi, hieng ang thil hung zep sa hi a mawi ngai naw leiin, tuta ṭum hin hril sa ka nuom dang pakhat chu, hun liem ta popohai khan khang anga ni khat ni hni ei hung miss zeu zeunahai kha a tam lem chuong ti ngei tih, doctor mi ka tlanpui lei a ni ti kha mi hre pek inla ka nuom a. Khawsung mi ka va hrilsietna le ka va demna ni loin, chun ei lo thei da pang pal ni chun khawsung mi khawma in mi hrietthiemna le in mi ngaidamna ka hung ngen sa nghal ni sien, va suk mualphona thu ni lo dingin, chun thlirtuhai popo khawma in mi hriet pek ka nuom chu, khawsung mi damnaw inrik amani le, a bik takin Silchar chen tlung ngai chinhai hi mani van hril thu le khawsung va suk mualpho thu ni loin ei hang tlanpui deu vawng a. Silchar ei hang tlung a, khang anga doctor inennahai ei zu nei phat phat le, hmun hla taka inthoka fe ei ni hlak lei hin, in hma taka hung hi a harsa a, a kar chang le zan dar 10, zan dar 11, zan dar 9 tihai dama in hung tlung chau hlak ei ni lei hin, chanchin thar siem hman ta loa hung post naw hi ka nei nuol a. A kar chang chun Silchar Hospital-a hung riek, zan hni zan thum dam ei hung riek a. Khang changhai khan hospital hmunhaia news hai hang siem thei lo changhai ei hung nei hlak a. Chu khela khawsung thilhai dam hung miss zeu zeu ei hung nei hlak a. Kohran level hai dam, suokna dam ei hung nei a, khawmpui amani le thil dang iemani thaw ei hung nei phat phat le khang khan ei hung miss hlak a. A san chu ruoi le thawpui ding hi tukhawm ka nei naw a. Keima chara hi hi news hi buoipui ni lei hin kan hman naw phat phat an le ai dinga, annawleh ringsan ding le mi lo thaw pek ding hi an um ngai naw lei hin, mania inhman naw chang a lo um phat phat hin ei hung miss hlak a ni ti kha mi hre pekin, ei lo miss-nahai popo kha in mi hrietthiemna dingin thlirtuhai, subscriber-hai, in mi hrietthiemna ka hung ngen sa bawk a nih. Hma tieng panga thei ang tawka regular-a chanchin thar hung up ei hei tum a. A bik takin hi hi channel-a chanchin thar ei ti lai zinga hmun ei sukzau naw a. Manipur-a tuta tlangmi le Meitei kara buoina fe mek hi tieng pang hi awna ei hung puong hlak a ni a. Manipur sung chanchin chau ei hung puong hlak a. Khawvel hmun tina tlangmihai popo ei ngainuom tak le na ei sitna tak khawm niin ei hang hriet a. Hma tienga thei ang tawka regular-a chanchin hung up ei hei tum bawk a ni nih. Chun rawl hi a thum tawk naw le, annawleh thupuong dang neihai angin a mawi zo nawnahai a um ti khawm ei hriet a. A san chu ei hang ṭan hlim hlim a ni el khela instrument tieng pang ei hang nei chau khawp el a, mihai angin ei nei zo naw a. Mi ṭhen lem chun ei instrument hmanghai hi hang hmu inla chu hahipin in mi nuisan ka ring a. Chuong ang khawpa instrument ṭha lo taka ei hung thaw a ni a. Ei hril tum tak kha lo ngaituhaiin an hriet thei ṭawk ṭawk le ti ang chauha kha ei hung siem a ni leiin, hma tienga instrument ṭha lemhai ei la hung lak pei ding khawma ei hang inbeisei bawk a nih. Ei mi thiem tam takhaiin article ṭha tak tak mipui vantlang hriet dinga an hung ziekhai hi mi tam tak chun a ziek lo tiem kher lo dam, sin buoi dam ei um hlak lei khan WhatsApp-a haia hung insuodar hlakhai sien la khawm a hmu naw hi ei tam a, a hmu hi zaa 10 bak ei ni ngai naw lei hin, chuonghai khawm chu ei chanchin thar insuona khan a tawp tieng panga ei mi thiemhaiin hnam hmasawnna ding le hnam hamṭhatna dinga thei ang tawka ngaituona senga article an hung ziekhai khawm hi hung belsa ei hang tup hlak bawk a. Iemani tia article ziek insuo nuom pangpal dam ei lo um a ni ni khawma, mi hung inbox dingin ei hung infiel sa bawk cheu a nih. Hma tienga regular taka chanchin thar kha hung insuo nawk pei ei hei tum an ta ti kha ngaituhai po po in mi lo hriet pek dingin ei hung hril nawk ni sien. Chun hi hi channel lo ngai taphawthai khan lunginsiet taka la subscribe nawhai khan mi lo subscribe pek ding le, khawtina mi bengvar deu deuhai khan mani khuo group-a haia mi lo share pek ding khawma in lunginsietna ka hung ngen sa bawk cheu a nih. Ka channel mi lo hlutsak pektuhai po po in rengin ni hmangin hawi.